Militer Israel mengonfirmasi bahwa 2 rudal diluncurkan dari Yaman pada Minggu 13 April 2025. Rudal pertama berhasil dicegat setelah sirine berbunyi di beberapa wilayah Israel, yang kemudian dikonfirmasi sebagai serangan rudal dari Yaman. Dalam pernyataan militer Israel dikonfirmasi bahwa 2 rudal telah diluncurkan dari Yaman. Polisi Israel juga melaporkan bahwa sirine sempat terdengar di Tel Aviv. Kelompok Houthi Yaman kemudian mengeklaim bertanggung jawab atas serangan tersebut. Mereka menyebutkan bahwa serangan ini merupakan operasi militer dengan 2 rudal balistik yang menargetkan pangkalan Sdot Mika di wilayah timur Asdod dan Bandara Ben Gurion. Kelompok yang didukung oleh Iran ini sering menembakkan rudal dan drone ke Israel. Sejak dimulainya perang di Gaza pada Oktober 2023 setelah serangan oleh kelompok Hamas.